Chinga kiense ngima yenderete guchingira amatuko 15 n'irimo yokurwa n'ibikore by'ubunereria sabasubati n'abana baisike ikiga hasorobotirwa bene ngoro yamarita mapema asabana banyeruka sababu chikwirira yo koenekigwa emyaka kimono ekwenyora semechandega asibikore ebyo byikire asebono akiria kibwenete gokorwa erigosiria ebikore ebi gati yayande korengana n'obutuki kuri umwaka w'ekiri bubere na 2023 chikaunti chonsibere chiagusi go chenyorire asemechandega nasamarita mapema ase kaunti ya Nyamira nigo erigetie ebirengo b'23 igoro yemia yerigoro n'ebirengo ase kenyingima ebibere 13 igoro yemia ekaunti ya Kisii nigo erigetie ebirengo b'22 igoro yemia asabana banyaruka balia baikire emyaka yokororerangi gati 10 na 19 nigo batebekanire ko asamaritaya nabali n'abana korengana n'abana baiga bale n'abana amaritabo nigo baetwe n'abantu bomanyete muno abo bakwebacha babatiga bachandegete boigo tibaranyoro boene abande haso kwengerwa bakira batali gukwana hasi chingaki. It was last year December wakati nilishika mimba. Of course I didn't know nilishika hiyo mimba. So this year around February ndo nilijua. I told my mom venye niliambia baba mtoto alikataa akaniblock na hatujaiongea. Mimi nilifanywa SSS 2 weeks ago, hata sijapona. Hata pesa sina. Wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa. Diapers nilifanya grade 9. Egati yabana baoneliwe hasi chinyigitari ensemo yaboneye. Wakati nilioga wakati nenda kuvaa nguo hiyo kijana akakuja akanipush nilipenda kanifanyia hivyo. Mama wangu alikuanga ameenda soko. Nikuanga mimi peke yangu na brothers zangu wawili wadogo. Monogo chime asobotuki wegetaseni kyagetembe ubutaka negati ikisababu kirecherire okomentekana kwa maritaya abayiboli otatu warachingaki n'abana babo cyoko bakwanira no kubasigeta boyiko kubasemigoro y'ubugima ase bitamero igoro yibibarwa ko bayirira gutwara chimbwa kitabwenereti asomogano bumugusi chogiye ncyakabeiro ko ikikiarete chogi abayibuli abanyene mbaimukirire tigetambukiro yoko abana baba megeri na mahorokereri ekero babairi batabaitia megeri na mahorokererio abana aba banyora abana banyumba iyera okomoche itarenge ase igesaku cy'umugusi no muntu okora ibintu byaye no muroberi goika ekero muise akire buoye nari ari gusiburwa ukikonyora abantu ko tari konyora abana nyumba igare ko banyora kemeroberi yakire emeroberi yomeronge yabanganya inyangi yakorwa igo bakore inyangi bantu baragira abantu batenga nonya isi bagira kyanyenywa biria mete kyanyenyu bagaka babugimakano bateba nga baba genda buyunyu manje maya kare nisigani yarenge muochogono turengo buno muochogono yobeira abere chogi buno gwate yabeire chogyo aki kyumugushi atebete nga nyanza rurango rirari kurubonyando ngaingochia mutimie getinge gose boiko bware mbochange sibagira kinyumanje bagaka banyuibwogore korengana nabagaka baiga okonganya kwa bana gochase chitauni au oboigo kyabikiro mochango nogoncheria gwechingencho cyomugusi ese chogororo ni chogi ya igokori aziginyi bone chogororo yo mwana achogoroire gesa kwenyombe iyo oretire chogororo ni chogi ya igokori aziginyi esiginyi bone riomana umwana bone karakonyorera umwana nyomba riomana no ndirikobo nona abanyene mbali kuburinki kiabeteiga kero kendo umwana ubina aragende osemboli toburi ndari gusaji nanda kero kurusyo bolito ese nabwo abandero ya ikire ongainwa oreta bono rende chogororo iyo ngana no bolita ukikori koruzia yama yakoreta bune ngekora kama kweli nege ntuge koirira bolito bwa chabwango matukaya bolito bwa bwango ngente kenene engencho nere ya changa abantu banganyira abande kurwemechi bakire chita ntokoro urbanization
abantu banganya korwa etown bantu banya korwa inka bagenda etown abandi banya korwa etown baretera abandi amang'ana ari etown bayairaka igo bona amang'ana etown kuna amang'ana yoboke na amang'ana ndaega mukari korosinga silei arura ari aretru kinege akoleta amang'ana aya kulingana na Happiness Wirere umumanaja w'abisi y'umuimendere pwe county ya Kisii ibikore ebi nigo bigenderete gukina kerituko na nigo biganetie ibitambukiro bya bwango egento gekogera na intuto abana bakotekerwa bakonyotekerwa advantage banyora marita bwango muri yokonya bako free na strangers aba batomenyete na baro baranga na abantu bamwabo lakini guchumotu gaiga kwanyora abantu abaiga na baro bateka advantage y'abana abaiga kuba defile na abana bono takunyara koeresa asengenjo abaibuli abange bali kuinya kotegerera abana babekera bagukina ekero mwana agotebya omoibuli ng'a nyarebe n'omonto omobe omosacha ondi bwensi gocha nyarebe n'omobe omwana omoibuli akorora ng'omwana oyo gagocha omouneneri naende omwana oyo achakire koba omokora tari gochia otegerera mwana ebi nabio ebinto biri bigocha biachangia alafu chifamili nchire chigokonya chitari kwenyara kwanyora efamili ebwata abana abange konyo none family planning mbakoreti ya make asengenja abana abale bakuru poor families bachikomenya mu abantu barekera omwana oyo achire komenya ororo kwanyora omonto orio take advantage amana omwana oyo iga gusega abuna bona ari sobo none ndagira bakurirana tamanyeti moibori tamanyeti komu advice amatebinga ekero ugukina obweneire obeiga omentabuna amegeria iga aisa koirwa ase mesangerekano ao ekinge konye boigo asukurwania ebikore ebi awareness yiga tari bana abakinyaruka chioka chibweneire ko gokoreru mpaka abana bamuramba bweneire gotebugu none chi baraza amatanga yiga abantu bagweta banya gukwana omuntu nabweneire atene burunga atebya abantu ali asa amatanga baikaranste aba sensitizing omwana enyaruka gusa omwana omumurekera ari nyumba nabweneire at least unaikaranste nyumba ari mwabo oyo okomogosera omoteba ekera amotebire na intu twaligi chinchira chingiya chogokwanera oyo ogokora ebintu ebi aya omwana ochire komenya mwago omwana omumura nobwate omwana ebinyaruka moerese motebia abana abamino kurukaro mate myaka eri mikuru twagatebigunga turi konywa omuseino gose turi gokora bintu bina angena seino bono squeeze turi goteba bana baito yaikire bono tomenyete na abana bandi nyumba bakwa abana bandama amarito bono iye ebwenaire totebani torekererani totebani biya nabagaka babanene bakwena na marita yayiga na barabuga akimba bwenaire besikasi nini barora abana abake asugwancha kwabo ase birengererio byabamenye kurwa ase county ya Kisii go bamochetie abobisa babana n'abanyimbo ase kubeka ebese mutwe ikikirira abana baiga gutigara ase mechando bakamenta buna gati yabakagerwa nigo bagutumika chibese kwerusia ase musumeno werichiko negati abo nigo twabisa masio ase ngincho yoburendi bwabo ukugania nkororo ukubwaterana ne serikali ne byombe bitali bye serikali nyina abantu bene asoko bisiria no mubwekano no mwimendere pwe county ya Kisii musubati donya dori saburi uyo mapemu mutinywiga araige karo ase abisi yaye nabana babwata abana asoko basigeta nakoba umoyo asubugima na watoto wasichana kama saa yuko na mtoto please ende ufanye family planning. Mnanisikia? Yule wa kwanza akiingia, wa pili kuingia ni rahisi sana kushinda yule wa kwanza. Twensinto bwategetari gyokubwaterana na gusire ebikore ebi. Nkuruputari gataseni kyagatembe kurega ase county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri